Jadi mulai teman kita perkara dengan putus yang ada takut turun dari bere. Jadi waktu itu akan orang yang paling tu abang tadi soal saya mati dekat berhoton. Terpikir kesantai matu hamu batuan ambil rasa tanggang. Sekali kalau hamu lama ngakun batuan. Jadi
Mau lihat ya mah songon pangapun perjuru sa kami pinapandepunami Raja Sitanggang bodoh bere tuamu seluruh na makoloy hami dorong nami mah songon na tua orang itu kotak dus sapang nawalu perbutuhan pangalilit permata mangalu kami yang do pas-pasu na di pasamu na ya mo akan ditutu nami apon naimat kong iraja nami martongan di jabu songon pangupo perjuru pasatun nami mulai di gudang tu batak bersatu sama muse tulis-tulisan nami lingkungan terlumui mah dihamu dongas sahutan nama hatan na dua-dua naman do jono pertubun jono terkudul khususnya bolo direngas ding kelokon persahutan tarida do songon na dua-dua tarida turu-turu sa pakona tarida hinauli sa pangalahona langkah do binereng yak kadong persahutan di songon direngas ding kelokon dang holok kata hatay sisada anak sisada boru inamar dongas sahuta malah kurang mali amuna saluhun naman amang raja inang suri pada saluhun naman amuna makoloy hami marhite kami yang do pasu-pasu na di pasak muna tuhami terlumuhi ma anak do peruman kami di jalur may jalur batamay di jalur berdo kedinasida may marhite yak kapasu-pasu na kami yang muna nang sumuni naman di anak kon nami na poso di Parna sa Kabupaten Karawang kami yang nami tuwang anak nami do yak kabar nami si Peter marubatang gabi muna panahon na po khusus na samon protokol lak kiringani samon na pililit kuwer na po ate mangda pasti do sige berganti remay na gabi na poso bola-bola do sampai puluhan tahun na poso termasuk kopral naman kopral jendar ate di mata yang nami tuamuk na poso terlumuhi na raja nami dihita na maramarangi pinaparnapunta si raja nababon maulah memang khusus nama memang bolo winereng dihita na maramarangi pinaparnapunta nomor nomor tu si raja nababon nereng asdin kelobon adong keunikan na besar pasong ini mas sahuda memang langkah do adong dipersakta semua betul-betul do bersedekah rengas di kelokon pakai panlawan kota perjuangan tung nahuta-huta bion termasuk berperjulung di Kabupaten Karawang untuk kota perjuangan alani do termasuk menjadi kota Karawang dalam kenyataannya anggap perjuangan di rengas di kelokon do terina dia man on nunga hute honon semenjak nung tinggal di Kabupaten Karawang namar keluarga bihita antara di Karawang do rengas di kelokon langkah do na semono mulai memang kami pe pamotoron nami do melalui Facebook pamotoron nami do museo na te semoni mah hata hamulation dorong nami hata patutulo itabay hasuhu tabulong menon tuhamu saluhuna na makawalong nami bola tigurang malihang muna jadi semenari sa matuhita na marhamaranggi pinaparnapunta Raja Sitanggang boruho bere na nangalayan at kapuda tu parometa doy anak kota perjulo ma tongtong meta sudi perjulo ma boru bere bolo paroman nami do anak nami Raja Sadari atau sementara tahu-tahu mah musi ada jadi perjulo ma di kamu boru bere nami